Parlamentu Nasionál husu ba EDTL EP atu rezolve lalais problema sistema pré-pagu ne'ebé durante ne'e falla. Deputada Lídia Norberta hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho sistema pré-pagu ne'ebé falla beibeik no obriga kliente sira tenke hein kleur hodi sosa pulsa ahi nian. Tanba mós, iha oras hirak nia laran, ema hotu-hotu bá iha be estasaun be fa'an pulsa EDTL nian ne'e, kuaze ema antri to'o kalan boot. Tanba de'it sistema la di'ak. Maibé ohin ha'u rasik bá koko, horikalan mós bá koko, ohin dadeer ha'u bá koko, ohin dadeer mak foin di'ak. Maibé akontese fali bá, iha fali multibanku sira kuandu ema bá foti osan mós susar. I ema hotu reklama dehan katak tanba iha problema ho enerjia elétrika. Entaun ami husu ministériu kompetente se bele haree ida-ne'e. Tanba se agora mak ita dehan hakarak hatama sistema ida dehan katak buat hotu-hotu ne'ebé, saida, halo tranzasaun eletrónika de'it, mas eletrisidade kuandu impede buat hotu sei la la'o. Ne'e ami-nia sujestaun ne'e. Nia fali. Enkuantu xefe bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes dehan, governu taka tilun tiha hodi lakohi rona povu nia halerik. Ha'u horiseik, governu ne'e, ne'e dadeer to'o lokraik ne'e, ne'e ahi la iha. Mas prontu, ya, ha'u-nia estadu ne'e, dala ruma governu di'ak kona karik, ita la kona estadu, estadu itu, mas governu, ema hakilar, ema trata, mas la, ha'u la hatene se rona kona. Ha'u rona dehan be IP ka EPSM nia osan hatún hotu keta ida-ne'e mak halo be ema sira vontade servisu karik. La hatene, presiza, agora, iha tempu ida hanesan ne'e ita tenke investiga susar, mas ha'u-nia governu iha obrigasaun atu buka hatene problema ne'e hun ne'e, ne'e. Será que internet de'it ka, iha sistema ne'ebé ke EDTL monta ne'e mós la iha kapasidade, la iha hanesan ida, iha ligasaun ho internet ruma ne'ebé ke iha kapasidade, iha poténsia atu fornese permanente. Sempre ita haree to'o. Duarte Nunes afirma, karik governu la iha kapasidade atu jere, sira bele fornese ba ema seluk, nune'e bele rezolve situasaun refere. Daudaun ne'e Eletrisidade Timor-Leste estabelese ona venda pulsa elétrika iha nivel nasionál hamutuk 454. Nune'e tuir planu EDTL EP sei koopera ho operadór telekomunikasaun hamutuk ho Banku Sentrál Timor-Leste kona-ba sosa pulsa eletrisidade bele liuhusi ATM P24. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.